Läänemere regiooni Interreg 4B programmi projekt SEMPRE ehk maapiirkondade arendamise projekt, mis algas märtsis 2016 ja kestab veebruarini 2019, keskendub maapiirkonna sotsiaalsele võimestamisele. Soovime anda sotsiaalteenuste pakkujatele tööks oluliselt paremad vahendid, kui neil praegu on. Sealjuures on tähtis kohalike omavalitsuste ja koguduste koostumudelite loomine, sotsiaalse ettevõtluse arendamine, inimeste ja koguduste jõustamine. Olulise tähendusega on kohapealsete vajaduste arvestamine, väljaselgitamine ja nendele vastamine. Vahetevahel tuleb selleks luua ka uusi teenusevorme, kogukonna teenuseid lisaks rutiinsetele ja trafaretsetele sotsiaalteenustele, mille osutamise on pannud kohaliku omavalitsuse korralduse seadus kohalikele omavalitsustele. Me kaasame ka lõppkasutaja, ehk siis pered ja ka vähesema toimetulekuga gruppid ja püüame nendega koos siis modelleerida seda teenusevormi, mis meile vajalik on. See sarnaneb mõne mõttes ka õngitsemisega. Johannes on kirjutanud, et kui Jeesus andis korralduse toita ära 5000 inimest, siis keegi torises, et siin on ainult üks poisike ja kaks kala, et sellest ei saa nagu midagi ja viis leiba. Samas ei pööranud õnnistegi ja torisejatele tähelepanu, vaid lasi korraldusel täituda. Ma arvan, et see on vajadustele vastamine ja olemasolevate ressursside kasutamine ja nende ressursside multiplitseerimine ehk paljundamine. Samamoodi tahame meie ka teha SEMPRE raames. Saame ülevaate selle filmi kaudu, kuidas inimesed kohtadel kohalikele vajadustele vastavad. Raames siis just nimelt selliste maapiirkondadega ja püüame tegeleda siis sellega, et natuke toetada, abistada, aidata, suunata inimesi ise enda oskusi ära kasutama. Et seda me nimetame selle sotsiaalse võimestamise sõnaga, aga tegelikkuses ongi see, et inimesed muutuksid ise natukene ettevõtlikumaks kohtadel. Ja oma teiste tegevuste raames, kus ma ise püüan siis ka selliseid endiseid õigusrikkujaid tööle aidata ja neile tööharjumust pakkuda, siis mina olen näinud, et tegelikult üks selline võtmesõna, et inimeste elud jõuaksid järje peale, et neid tagasi ellu aidata on see, et tuleb neile ainult võimalus. Ja minu jaoks see SEMPRE projekt ongi ka väga palju selles, et me püüamegi anda sellistele inimestele kohtadele, kes tänasel hetkel võib-olla seda kõige paremat ja soodsimat elukeskkonda ja võimalust ei ole, et meie suuname neid natuke selles suunas, et kuidas nad võiksid ennast pigem ise aidata. Ja seda siis ka see õnge andmine siin tänasel üritusel sümboliseerib. Et ma loodan, et tänasel ürituse lõpuks me siis oleme jõudnud arusaamisele, kuidas me siis kõik ühiselt ja koosturaames ja miks mitte ka kõikide meie välispartneritega koos saaksime siis paremini neid võimalusi nendele kohalikele inimestele anda. Toon teile tervitusi Harkvere kogukonnakeskuses. Kogukonnakeskus asub kirikus ja kirik asub keset küla. Selle kiriku ehitas 80-aastase Aino Järvesoo, kes tuli Eestisse tagasi. Ta tahtis kinkida Eesti rahvale luterliku kirikut, mis oleks rohkem kui tavaline kirik, see oleks perekirik. Ja selle kogukonna keskusega meie praegu siis tegeleme ja koome võtku, kuidas ta täitma. Minule väga tähtsal küsimus on, kuidas säilitada Aino Järvesoo tahe ja mälestus. Aino Järvesoo lahkus meie hulgast 12 aastat tagasi, teda enam ei ole loomu. Nii siis, tänu SEMPRE-le oleme me siin, sööme head kala ja saame tuttavaks. Aga tänu SEMPRE-le ma tegelen tegelikult sellega, mis mulle meeldib.
ja see kogukonna keskuse kolumine, see ongi nagu minu mõelest eriti lihtne. Sa teed seda, mida sa tahad ja keegi ei ütle, et see on vale. Meie seal Harku järves oleme õnnelikus seisus, sest meil on kõrval kool ja meie vald on ka üsna lähedal. See tähendab, koostöö kooliga ja vallaga on super. Ja see, et Arno Järvesa tahtis, et see oleks lastekirik ka, kas see on täitunud? Meil on lastehoid, meil on päevakeskus, meil on ringid lastele, ka täiskasvanutele, te nägite siin praegu, oli mustastants, siis on shinto, pilates, noortetants, draamastuudio, saksa keel, et meil on väga palju tegevusi. Ja mida mina saan seal küla elanikuna teha? Ma lähen küsin, et mida sa tahaksid? Vaad mina tahan seda, no kogu veel siis inimesed kokku, teeme ära. Ja niisi kasvab see, see lihtsalt niisi kasvab, see ei ole mingi plakat seina peal tule ja ma teen mingid sempret. See on väga korjem alkirju. See on lihtsalt niisi, et tule, ma tahan seda teha ja ma leian inimesed, kes ka tahavad teha. Nii elame meie Harkujärve kogukonna keskuses. Ja just see vaba tahe, et ma teen tõesti, mis mind huvitab, ma loodan, mida ma oskan ka. Ja jõudu siis meile kõigile, sest tegelikult see töö on kihvt ja väga lihtne. Mittetulundusühing Lastekeskus Tähetorn võimaldab toimetuleku raskustes perede lastele veeta siin turvalist vaba aega. Siin on neil võimalus areneda, samuti õpetame neile sotsiaalseid oskusi. Ja see on mõeldud eelkõige põhikooliealistele lastele, see on siis 7-15-aastastele lastele. Nad tulevad siia pärast kooli, me anname neile sooja lõunat, õpetajad aitavad neil teha koolitöid, et suur rõhk on õppujabil. Samuti nad teevad siin erinevaid käsitööasju ja vabatahtlikud käivad siin, kes kokkavad nendega. Neil on võimalus siin õppida ka mingit pilli, ingliskeele klubi, spordiklubi tegutseb siin ja samuti iga nädal käivad siin kirikunoored, kes tutvustavad neile piiblitõdesid, et lastel oleks võimalus teha oma elus õigeid valikuid. Ja need on lapsed, kes muidu kipuksid olema tänavatel. Ja me teame, et tänavatel ootavad neid mitmed ohud ja kuritegelikud kambad, kellega nad võivad ühineda. Ja see pärast on väga tähtis, et nad oleksid kusagil, kus nad võiksid turvaliselt veeta vaba aega, sest alguses on tänav neile ohtlik, aga pärast võivad ka nemad muutuda ohtlikeks teistele. Ja me väga loodame, et selle töö kaudu nad teevad oma elus õiged valikud, et nad tulevad välja sellest suletud ringist, kus on nende vanemad ja sageli ka nende vanavanemad. Ja meie moto on, et iga laps vajab hoolt ja me loodame, et selle töö kaudu me saame väljendada oma armastust ja oma hoolt nendele lastele, kes seda nii väga vajavad. Eesti Evangeelse Luterliku kiriku lapsehoid Ingli Tiib. Ja alates 2013. aastast siis lõpupoole me alustasime seda ruumide nii-öelda siis korrastamist, et seda siis seal läbi viia. Seal oli Innove projekt. Innove projekt oli siis lapse toitud, töö leitud. Selline projekt huvitav ja mida ei olnud, olid siis lapsevanemad, kes olid töötud. Saime selle siis ikkagi käima, lapsed tulid, ilusasti teenus oli täiesti tasuta, ruumid olid sisustatud, eks ole, hoidsime kenasti lapsi, kõik oli hästi. Ja siis hakkasime seda teenust siis pakkuma peale seda projekti lõppu. Väga suureks abiks oli meile siis KÜSKI projekt, millega me siis tegime korda teise koruse ruumid, kus siis sai lisakohti 8 lapsele ja siis sellest samast projektist valmis ka selline abimaterjal, mida need, kes soovivad näiteks alustada siis lapsehoiu teenuse osutamisega, siis internetis on täiesti kätte saadav abimaterjal lapsehoiu teenuse käivitamiseks. Selline pikk, kuidas alustada, mis moodi teha, millised etapid kõik läbi käia, kuidas ruume sisustada nii edasi, kõik on olemas. Ja
2016 siis eelmise aasta jaanuarist alustasime siis teisel korrusel siis raske ja sügava puudega lastele siis lapsehoiuteenuse pakkumisega. Ja tänaseks on meil siis tänase seisuga 15 last on all tavalapsed ja 15 umbes keskmiselt siis last on teisel korrusel siis raske sügava puudega lapsi. Nii et tavalapsed on siis meil kuni 3-aastased kõik pisikesed. Ja ma tahangi lõpetuseks lugeda ühe lapsevanema tagasiside, sest Aavo ütles, et mõni ilus lugu kõlaks siia lõppu hästi, et tema tänab õnne, et tema ei saanud vallast lasteaia kohta, sellepärast, et selline inglitiiv lapsehoid on tema jaoks väga meeldiv, hoidjad on väga toredad, suurepärased inimesed, kes on lastekesksed ja toetavad igati lapse arengut, teevad selle osas koostööd lapsevanematega ja see on teinud siis lapse kohanemise oma elu uue etapiga väga sujuvaks. Meid seob Semprega on koostöö Harku järve kirikuga, kus meil on täna kontor ja kus me ka Harjumaa tööd ja tugitegevusi kasuvanematele edendame, ehk igale lapsele pere missiooniks on vanemliku hooleta jäänud laste turvalisuse ja inimväärikuse säilitamine. Kui me nüüd need sõnad kokku toon, mul oli väga hea meel, et Piia oli enne mind siin, sest Piia räägib väga tugevalt ja passioniga siis perede toetusest, aga siis tuleb see hetk, kus mõni laps jääb ilma perekonnast, nagu lataki. Ja sinna tagasi teed enam ei ole ja siis on see küsimus, et mis saab edasi. Minu väide on see, et see laps peab koheselt saama endale uue perekonna, sest et nõnda ütleb meile ka Jumala sõna. Jumal paneb üksikud perekondadesse. Igale lapsele pere on organisatsioon, mis tiksub üle Eesti, täiesti vabatahtlik, aga meie oleme võtnud ühtepidi eesmärgiks nii olemasolevate kasuvanemate toetamise, nende teadmiste suurendamise. Ka mina lähen täna varem ära, sest praegult laste vaimse tervise keskuses on alanud suurepärane teadilise arengu teraapia, ehk PDP teraapia kursus. Seal on 17 esimene tase, 17 psühhoterapeuti üle Eesti. Fantastiline sisend, on palju asju, mida meie spetsialistidki veel ei tea, rääkimata siis inimestest, kes nende lastega tegelevad, õpetajad, kasvatajad, vanemad ja nii edasi. Sellest 2 aastat olen ma seda kogu ressursi nädalat, mille sees ma praegu pöörlen ette valmistanud ja mul on väga hea meel, et see on tulemas, näitan siin Annelil juba kinkisin. Ressursside teadmisteks suurendamiseks oleme ka hakkanud välja andma kirjandusse. Meie viimane raamat nädalaega tagasi tuli välja, Sild üle rahutu vee. See on siis nagu trauma loovaid ideid teraapiaks, eluloo kujundamiseks ja nii edasi. Terapeutidele tulevad järgmised. See on nagu üks väljund sellest igale lapsele perest. Ja minu suur visioon, millega ma nüüd edasi lähen, on, et Eestis on vaja veel ka ressursikeskust sellistele peredele. Kes tegeleb, mitte ainult peredele, inimestele, spetsialistidele, peredele, kes tegelevad traumalastega. Et Piia Anna aga tulid päris lastega, ma võtan, või need päris peredega ja päris lastega. Et ma püüan, jah, aga siiski ressurssi on vähe, teadmisi on väga vähe, nii et see on nagu minu isiklik visioon. Mul on täna kõik olemas. Ma leidsin nii maja. Mul on olemas meeskond, mul on kontseptsioon valmis kirjutatud, ma leidsin ka maja. Ma ei tea, kas see on see, nüüd on natuke raha vaja. Ma teen selle ikkagi ära ühel päeval, enda elu ja jooksul. Ja edasi on ka meil tegelikult Jumal annud väga palju variante ja võimalusi väljapoole, seda sama pisikest kogemust viia. Kuidas see, kui traumeeritud laps ja vanemliku hooletajand laps ikkagi saab perekonda, seda last aitab ja kuidas me neid peresid ja neid inimesi aitame. See on lühidalt mis minu südame peal on, see, mille Jumal on sinna pannud. Tere, kallid sõbrad, mul on hea meel täna anda tunnistus teile kõigile sellest, kui imeline on teha koostööd Sempre projektidega. Ja mina koos Aavo Üprusega oleme teinud mitmeid ja erinevaid projekte, mis puudutab Sempret. Me oleme käiku lasknud puuetega laste päevakeskuse, kus on meil olnud meie kirikute nõukogu katusorganisatsiooniks tänu sellele, et me seda oleme Aavoga koos alustanud. Ja me oleme kristlikus laagris Gideon teinud koostööd
mis on meie viimane projekt ja mis mulle erilist rõõmu valmistab, on see, et me oleme koolitanud välja 60 inimest, kes on haiglate tugiisikud. Ja see on tõesti fenomenaalne. Me oleme nendele kõikidele välja jaganud ka tunnistused sellest, et nad võivad tegutseda. Ja täna ma juba näen praktiliselt, kuidas see toimib. Meil on paljud tugiisikud leidnud ametlikku tööd, omades sellist tunnistust kätel ja nad tegelevad nende lastega, kes on puuetega lapsed, nende lasteaedades, kus nad on lasteaias, nende kodudes, kus nad vajavad tuge ja ka meie puuetega lastepäeva keskuses Päikesekiir. Nii et mu süda on täitunud rõõmuga, et Jumal on avanud uksed ja ma olen soovimas õnnistust Sempre projekti jätkule ja kõikidele nendele inimestele, kes sellest osa võtavad. Me praegu lõpetame just tugiisikute koolitamist, kes lähevad ka meie Viru vanglasse tööd tegema. Jumala õnnistus teile! Mõtleme perele ja Eesti ühiskonna tulevikule, siis tegelikult iga laps on just kui Eesti vabariigi tuleviku sümbol. Ja seepärast on hästi oluline, et me panustame lastesse laste heaollu. Ja Eelka perekeskus haakub ühiskonna erinevate arengukavadega nii, et oleme kaasas laste ja perede heaolu strateegias, vägivalla ennetamise strateegia rakendamisel, teostamisel. Teeme paljude omavalitsustega ohvriabi, ehk Sotsiaalkindlustusameti ohvriabi ja paljude MTÜ-dega koostööd. Ja meie missioon on see, et kus iganes kirik käib inimeste kõrval ja Eelka perekeskus, seal oleks rahu ja lepitust. Nõnda toimub see läbi perenõustamise, läbi teraapia, erinevate koolituste, aga ka vahesti, kui me läheme välja koolitama või käime näiteks koolides, kus on tekkinud konflikt pere ja kooli vahel, õpetaja vahel. Hästi tihedalt teeme koostööd lastekaitsega ja tõesti ma arvan, et kirikul on väga palju anda ühiskonnale. Seda on kinnitanud viimasel ajal meile ka näiteks politsei- ja piirivalveamet, kes soovib veel tihedamini meiega koostööd teha, et kui tuleb näiteks perevägivalla puhul üks koju kutse, siis võiks kohe perekeskus, Eelka perekeskus olla kaasatud selles juhtumis. Ja seda ennetamist me tahaksime järjest rohkem tekitada ja mul on hea meel, et tänapäeval näiteks perevägivalla katkestamisest räägitakse järjest rohkem. Esimene laager oli seoses Jumalaema pühadega peetud paastu- ja palvelaager, mida siis peeti meie juures ja kuna see läks väga hästi korda inimestele, see keskkond sobis, siis me olemegi aastast 2010 neid pidanud, nii et sellel aastal on 7. laager. Alati on lauljatel, see on oikumeeniline laager selles mõttes, et üks 10% võiks öelda, on osaleid ka teistest kirikutest. Hea koostöö on meil kohaliku pöide Luteri kirikuga, mis on samuti Maarja kirik ja Tornimäe kirik on Jumalaema kaitsmise kirik. Ja igal aastal, kui me ka laagrit korraldame, siis lisaks laulu õppimisele me püüame mingi erilise sündmusega seda lõpetada, kus siis ka välja laulmisi tehakse, kas siis see puudutab mõnda. 2 aastat tagasi, 2015, peeti Maarjamaa 800, siis oli meil üks väga pompöösne ja ilus programm, terve päevapikkune programm laagri lõpetamisel. Sellel aastal on Lümanda õigusukiriku juubel, kuhu koor siis läheb laulma, välja laulma sinna juubeliliturgiale. Mis on selle laululaagri eesmärk? Ei ole ainult laulmine. Laululaagri eesmärk on eelkõige koondada meie lauluhuvilisi, inimesi käib ka mandrilt osaleb, suurem hulk isegi võiks öelda on seal, et anda nendel võimalus kohtuda oma vahel, hoida seda õigeusu kiriku laulu traditsiooni alles, võimaldada neile
kes tunnevad huvi kirikulaulu vastu, kes ei pruugi sugugi olla õigeusu kiriku inimesed, vaid ka inimesed, kes ei ole üldse kristlusega seotud, on neidki osa võtnud, et luua see keskkond. Partnerid on sponsorid, erasponsorid, on ka fondid, on ka sponsoreid väljaspoolt. Nüüd me oleme saanud endale toetuse. Lisaks meie väiksele saunale, kes ei suuda kõiki neid laagrivisi läbi lasta viisava kiirusega, me alustame uue saunaehitusega, milleks me oleme saanud Rootsi sponsorite abi. Samuti kohalik omavalitsus, Pöide vald, meil on MTÜ toetamise kord, kus 10% projektist siis omavalitsus toetab rahaliselt, samuti ka transportiga on ta alati valmis olnud toetamas. Nii et ja väikese osalustasu meil maksavad täiskasvanud osavõtjad, aga lastel on meil alati laager tasuta. Räägime sellest, kuidas minna üle meditsiiniliselt, ehk siis ravimisele suunatud mudelilt sellele, et me räägime sotsiaalsusest ja kaasamisest. Minu suhe ühe poisiga tugikeskuses oli väga keeruline, ta oli umbes minu pikkune, 18-aastane, kaalus 70 kilo ja julgeks öelda, et päris tihti ta haakis ennast mulle juustesse kinni ja lohistas mind mööda seda keskust edasi tagasi. Alguses ma olin väga solvunud, ma ei saanud aru, miks ta seda teeb, miks ta mulle teeb, mida ma valesti teen. Ja siis, kui ma ühel hetkel olen seal, tal niimoodi ripub mul küljes ja mina olen seal seina ääres ütlen, et kuule Mart, et mis on, et mida ma saan teha, ma näen, kuidas tal pisarad voolavad. Ja siis ma sain aru, et mina ei tee midagi valesti ja tema ei tee midagi valesti. Lihtsalt tal puudub see vahend, millega ta saab mulle öelda, et palun tule mulle appi, ma olen väga endast väljas, ma tahan sinu tähelepanu. Tema moodus oli see, et ta haaras mul juustest kinni. Mõne kinnipeetava moodus on võib-olla see, et ta hakkab manipuleerima või see, et ta lihtsalt lülitab ennast välja. Ta tahab ikkagi tähelepanu, ta vajab tähelepanu ja meie kohustus täiskasvanutena, täisväärtuslike ühiskonna liikmetena on pakkuda abivajajale seda, mida tal on vaja. Kes ei tea, siis me oleme jõudnud 10. kohale Euroopas oma vangide arvuga 100 000 inimese kohta, mis ei ole just see edetabel, kus mina tahaksin olla nii kõrgel kohal. Ja 80% ligi kaudu on retsidiivsus, ehk siis tõenäosus, et inimene, kes on korra vangis olnud, läheb sinna tagasi. Minu jaoks tähendab see seda, et see süsteem tervikuna on läbi kukkunud. Kui mul oleks võimalus teha mingi katse ja mul öeldakse, et 80% on võimalus, et see ei õnnestu, siis ma arvan, et ma ei kordaks seda. Aga millegi pärast me läheme selles suunas ikkagi edasi. Siin on mõned märksõnad, mida võiks öelda, et saab kasutada kinnipeetava kohta, aga mina kasutaksin neid hoopis vanglasüsteemi kohta. Sellepärast, et jällegi keskkond kujundab selle, milline on inimene. Kuidas saab minna edasi sellest, kui meil on sellised piirangud ees, on see, et näha seda kurja tegu või seda probleemset last kui konflikti kahe erineva asja vahel, ümbritseva ja tema sisemise vahel. Ma ei hakka rääkima taastavast õigusest, ma räägin tugiisiku teenusest, mis baseerub taastaval õigusel. Tugiisiku teenust pakume praegu terves Eestis, läbi Justiitsministeriumi, läbi Euroopa rahade, veel 2 aastat vähemalt 700 kinnipeetavale. Mida me ise arvame, et me anname, on pro-sotsiaalse täiskasvanu tugi ja puudujääkide kompenseerimine. Et me ei tee kellegi eest midagi ära, me lihtsalt aitame seal, kus on vaja. Samamoodi nagu minu Maarja kooli lapsed, mõned vajavad ratastooli, väga paljud vabanejad vajavad lihtsalt seda, räägiti ankrust enne, väga hea metafor, ma ütleks, et tugiisik on nagu ankur või nagu see post, millest sa saad võtta kinni ja sa näed, et kui kõik ümber ringi sul tiirdad, siis sul on üks inimene või üks asi, millele sa saad alati loota. Ja sa tead, et ta aitab sind välja, ta ei tee sinu eest midagi ära, aga ta on olemas. Mina olen Johanna Rosenvald, sihtasutusest Sõbra käsi. Meie organisatsiooni üks peamise eesmärke on toetada neid lapsi ja perekondi, kes elavad ilmajäätuses ja puuduses. Selleks, et neid paremini toetada, teeme me koostööd kogudussega erinevates piirkondades, et pakkuda neile peredele ja lastele pikkaajalisemat tuge. Sempre kaudu me oleme püüdnud teha erinevaid koolitusi, et aidata inimestele aidata. Näiteks me oleme
teinud koolituse hingehoid erivajadustega inimestele, et ka need inimesed saaksid aidatud. Või me oleme teinud lihtsalt erinevaid sotsiaaltöö ümarlaudi, et kokku tuua inimesed, vahetada mõtteid, vahetada teadmisi. Nüüd hiljuti oleme aktiivsemalt alustanud tööga pagulasperedega. Ja nüüd just nädal tagasi näiteks tegime ühe sellise pagulasperede õhtu, kus lihtsalt me jagasime lugusid. Need perekonnad tihti on pidanud jätma maha kõik, mida nad oskasid, teadsid oma sõbrad, oma tuttavad, töö, hariduse, põhimõtteliselt alustama nullist siin. Ja see, et nende ümber siin ka Eestis oleks mingisugune toetav kogukond, on nende jaoks äärmiselt oluline. Oli üks seal ka üks ise pagulasena 6 aastat tagasi Eestisse tulnud mees Kashmiirist, kes siis jagas oma kogemusi neile teistele, et neil oleks kergem, et nad teaksid, millega arvestada ja koos üksteist toetada, see on kergem. Ja nii ka meie eesmärk on nii, kuidas me saame toetada kogukondi ja arendada erinevaid piirkondi. Täna me pakume siis teenust alates 2013 maikuust nendele, kes on arestimajas siis narkosüütegude eest. Teenust on tänaseks siis tutvustatud kuskil 400 inimesele. Teenust on pakutud, see tähendab seda, et osad ütlevad, et okei, tore, et sa siia tulid, aga et noh, ma ikkagi lähen sinna, kuhu mina tahan ja teen seda, mida mina tahan. Ja teenust on siis nii-öelda saanud 300 inimest selle ajaga. Nendest 300 ligi 30 on läinud Eestis siis rehabilitatsioonikeskustesse, mis tähendab seda, et meil Eestis on nii kristlikud keskused kui ka riiklikud keskused. Riiklikud on siis täna Sillamäel, kes ei tea, ja Viljandis, mis pakuvad siis sellist pikaajalist rehabilitatsiooniteenust. Ja teenuse kestvus on siis, programmi kestvus on siis umbes aasta. Et aasta on inimene siis ära teenusel, nii-öelda selles programmis. Nendest, kes on läinud 30 sinna keskusesse, mis te arvate, palju nendest siis sealt ära jookseb, on isegi olnud juhtumeid, kus ta läheb linaga aknast alla ja siis öeldakse, et vabandust, meil on uks lahti, miks sa uksest elinud? Ma ei ole harjunud sellepärast, et igal pool on müürid ja trellid, kui ma kuhugi lähen. Et nendest 30 siis umbes pooled on need, kes lõpetavad. Ehk see protsent, kellega me tegeleme, need, kes tulevad tagasi ja kes jäävad puhtaks, on väga väike. Sihtasutus Väärtuses elu loojaks on Eesti Kirikute Nõukogu ja loodi ta 2006. aastal rahvastikuministri büroo toetusel. Sihtasutus Väärtustades elu osutab peresid toetavaid teenuseid, milleks on siis raseduskriisi nõustamine ja tõenduspõhised programmid, milleks on siis prepaari suhtekoolitus ja prep üksikisikutele. Raseduskriisi nõustamisteenus on unikaalne ja ainulaadne Eestis ja ta on välja töötatud siis sihtasutus Väärtustades elu spetsialistide poolt ning osutatakse seda üle Eesti. Tänaseks on meil välja töötatud siis nii teenus kui ka kindel standard, millele nõustamisteenus peab vastama. Ehk siis meil on ka esimesed raseduskriisi nõustajad saanud ka kutsestandardi. Sihtasutus Väärtustades elu on raseduskriisi nõustamisteenust osutanud siis alates 2007. aastast ja oleme seda siis teinud ligikaudu 37 000 korda. Prepaari suhtekoolituse tõime Eestisse 2009. aastal. Ja ta on tõenduspõhine,
ning väga kindla struktuuriga koolitus, mis õpetab ja annab siis oskuseid ning aitab toime tulla erinevate keerulisemate probleemidega. Ta on suhte koolitus. Tänaseks on prepaari suhte koolituse läbinud ligikaudu 1700 inimest. See on 2016. aasta seisuga. Prepaari suhte koolitusel osalevad siis nii ema kui isa või mees ja naine. Prep üksikisikutel, üksikisikute koolitusel saavad osaleda nii mehed kui naised. Ja seal ei ole seda kitsendust, et sa pead tulema oma partneriga. Mis on olnud ka meie üheks murekohaks, et paarisuhte koolitusele üks partneritest tahab tulla, teine ei taha tulla. Nüüd on see risk ja hirm maandatud, et kui ikkagi üks osapooltest tahab tulla, siis on tal see võimalus ja ta saab tulla prep üksikisikute koolitusele. Me oleme juba siis alates 2012. aastast korraldanud isade ja emade päeva konverentse. Üks on siis novembris ja teine on mais. Ja üldiselt me toome seal siis esile need teemad, millest teised rääkida ei taha. Me oleme rääkinud lähisuhtevägivallast, me oleme rääkinud kärgperest, me oleme rääkinud sellest, miks Eesti naine ei taha sünnitada. Ja meie kõige olulisem sõnum on see, et kõik väärivad armastust ja kõik väärivad turvalisi suhteid enda ümber. Nii mehed, naised kui ka lapsed. Mina olen Merit Jõgi, Eesti Evangeelse Luterliku Kiriku raske sügava puudega laste tugiteenuste projekti juht. Projekti raames pakutakse lastele või siis rohkem lahtsa vanematele tugisikuteenust ja lapsehoiuteenust. Toetava teenusena pakutakse transporditeenust. Tugisikuteenus on siis liikuvteenus, mida siis saab seal, kus on lapsel vaja. Tugisik võib olla saatja, lapse kodus, lapse koolis. Lapsehoiuteenus on siis paiksem teenus, mida osutatakse siis lapse kodus või siis hoius. Transporditeenus on toetav teenus, millega siis saab liikuda siis teenustele. Teenuseid pakume peamiselt Harjumal, kuid meil on lapsi ka üle Eesti, Põlvast, Tartust, Elvast, Saaremalt ja Paidest näiteks. Teenuste arv on kasvanud päris jõuliselt. Kui meil eelmine aasta oli alustades teenusel 6 last, siis selle aasta jooksul on teenust juba kasutanud 157 last. Sempraga koostöös me koolitame tugisikuid, et tõsta siis nii vanemate kui ka tugisiku teadlikust, kuidas tulla toime lastega, kellel on raske sügav puue. Ja siis ka läbi selle projekti me viime seda teenust ka väiksematesse maakohtadesse, kus see teenus polnud seni levinud või kus seda teenust lihtsalt ei olnud tänu kohaliku omavalitsuse väiksele võimekusele võimalik pakkuda. Selle MTÜ hinge tugi taga, mille me oleme loonud, on kaks hingehoidjat hetkel. Ja teine hingehoidja Veelika peab täna oma sünnipäeva ja saadab teile ka kõigile tervitusi sealt Võru linnast. Ja me oleme lõpetanud Tartu Teoloogia Akadeemia, mõlemad Veelika natuke varem, aastal 2004, mina aastal 2006. Ja see idee, et teha see hingehoiu teenust pakkuv keskus sinna Võrukanti, küpses meil alates aastast 2006. Ja Põlva kogudusega, luterliku kogudusega hakkasime koostööd tegema aastast 2009 ja ükskord kuus siis kutsusime Laheda valda, kus kirikut ei ole, koha peale siis Põlva koguduse õpetaja ja mõnikord tulid ka lauljad kaasa ja orelimängija oma kaasas kantava pilliga. Nii et tõime siis jumalateenistused rahvale lähemale, hooaeg kestab oktoobrist kuni juunini, siis on nende kokkukäijate soovil selline väike puhkus, kus tegeletakse rohkem maatöödega. Ja lõikus tänupühast läheb siis jälle see jumalateenistustel käimine lahti, et seal on siis ka meie panus hingehoidjatena sees. Nagu ma ütlesin, siis aasta tagasi me Lasval Võrumaal hingehoiukeskuse avasime, koostööd teeme siis EELK pindikoguduse põlvakogudusega ja kohalike omavalitsustega seal siis peamiselt Lasva vallaga, kus vallavanem on olnud väga toetav.
valmistan praegu ette petitsiooni teksti koostamist, mida panna üles petitsioon.ee lehele, et koguda lihtsalt toetavaid allkirju. Teen siinkohal reklaami, palun toetage, et hingehoid saaks lõpuks toetatavaks, riiklikult tunnustatud sotsiaalseks toetavaks teenuseks. Või mis iganes ta keeruline nimetus peaks siis olema seadusandjate silmis, et saaks edasi rääkida rohkem omavalitsustele ka. Nii, palun, teil on siin üks teenus teiste teenuste seas, et me saaks ka hakata arendama kodukülastusi koduteenusena välja, mida siis omavalitsus saaks meie MTÜ käest osta. Tervitusi Kristlikust Reabilitatsiooni Keskusest Lootuse küla. Ja me suudame siis ja tahame inimesi aidata, kes on narko- või alkoholisõltuvuses, meeste rahvaid. Ja Lootuse küla ise programmilt näeb välja 10-12 kuud, kus inimene siis ei ole tal ära sõita kuskile ja kogu selle ajal peab olema Lootuse külas. Inimene, kes Lootuse külla tuleb, ta peaks olema väga murtud ja tahtma oma elu muuta. Et kui see on kellegi teise initiatiiv või kellegi teise soov, siis asi lihtsalt ei toimi. Ja meie omalt poolt suudame pakkuda inimesele väga eluks vajalike terveid toitumisviisi, eluviisi. Ja me õpetame ja näitame inimesele, kuidas saab elada ka niimoodi, et ilma joomiseta või tarvitamiseta. Lootuse küla on tegelenud 13 aastat ja selle aja jooksul on meil tulnud või oleme saanud vajaminevad kogemused, et aidata inimesi igas nende probleemsetes valdkondades, kus nad vajavad abi. Mõtlesin panna pildi peale siia veel ühe kalamehe sealt Lõuna-Eesti piirkonnast. Pildil on siis Lea Saar, kes on siis perekeskuse Tartu üksuse juht. Niimoodi. Ja temaga me teeme ka päris palju koostööd. Nüüd selle Sempre projekti jooksul me oleme kolmes valdkonnas Lõuna-Eestis olnud esindatud. Üheks on siis vanemluse ehituskivide koolitus, mida me tegime koostöös Tuuli ja Hingetoega. Ja seda me tegime see tõttu, et me, kui me küsisime sotsiaaltöötajatelt, et võt, mida oleks vaja peredel selles piirkonnas, siis kõik ütlesid nagu ühest suust, et lapse vanemad vajavad koolitamist. Siis kui me küsisime nende lapse vanemate käest, aga mis te arvate, siis mis oleks tegelikult vaja? Siis tuli välja, et tegelikult oleks vaja tugiisikute koolitust. Ja kui me seda niimoodi vaikselt kuulutasime, isegi kõikides kanalites ei pannud üles seda infot, siis tuli välja, et neid huvitatud oli 130 inimest. Ja noh, nii palju inimesi lihtsalt ei saa korraga koolitada. Reaalselt tegime koolituse siis 50 inimesele ja ülejäänud on siis hetkel ootel, et nad endiselt väga tahavad saada koolitust. Nii, see koolitus nüüd üks kord veel kestab, siis saab läbi. Siin on siis pilt Merit Jõgi. On seal ees otsas sellel konkreetsel koolitusel osal. Nii, ja kolmas osa, mida me Lõuna-Eestis oleme teinud, me tegime ühe etiketi koolituse ühes sellises Lõuna-Eesti piirkonnas, kus oli tegelikult väga raske üldse algust saada. Et kui Võru ja Põlvamaal põhimõtteliselt astusime sisse ja kohe hakkame tegema, et kohe oli koostöö kõigiga olemas, siis seal Meelist Mäksa Võnnu piirkonnas on ikka ühelt poolt vaadatud ja teiselt poolt vaadatud ja on raske olnud seda jalga sisse saada. Aga lõpuks me tegime sellise etiketi koolituse, mis oli kohalikule rahvale huvitav. Ja nagu näha, meil oli päris palju rahvast seal, et seal oli kaks osa, siis ülemised pildid on täiskasvanud ja vanemarühma omad ja siis all on sellised laste ja lapsed. Ja me tutvustasime seal ka hingehoiuteenust, mille tulemusena nüüd hakkavad Võnnu Jakobi kogudusega koostöös hingehoidlikud kodukülastused. Just koostöös nüüd, kuna Võnnu, Mäksa ja Haasleva vald ühinevad ühtseks Kastravallaks ja Jumala juhatuse läbi on Võnnu vald just see, kes on vastutav sotsiaalosa eest.
Ehk siis tegelikult meil on väga hea tee seal rajatud, mitte meie enda poolt juba. Et hakkavad seal siis vaimukad kodukülastused pihta. Ja lõpetuseks ma tahaks veel sellist asja öelda, et kui siin enne küsiti, et kelle jaoks siis see kirik seal maapiirkonnas on, kui kõik lähevad maapiirkonnast ära, siis mul tuli selline lause meelde, et tulge minu juurde kõik, kes te vaevatud ja hingat, ja kes te koormatud olete, mina annan teile hingamise. Üks tark mees ütles seda kunagi. Siis ma mõtlen, et kui tema läks nende vaevatud ja koormatud juurde, siis miks meie peaksime nende vaevatud ja koormatud juurest ära minema sealt maapiirkonnast? Sest ma ühtlasi tegutsen ka usaldustelefoni nõustajana ja neid lugusid nendest maapiirkondadest, nad on ikka tõesti vaevatud ja koormatud, kes tunnevad, et nad on üksi jäetud, nad on lootusetud, et keegi nende juurde ei tule ja jumalat ka kuskil ei ole. Aga noh, lootus ei sure siiski. Aitäh! Euroopa rändekriisi puhkedes 2015. aastal otsustas Eesti Evangeelse Luterliku Kiriku piiskoplik nõukogu majutada meie kirikus 20 kristlasest pagulasperet. 2 aastat on mööda läinud ja tänaseks on majutatud 2 mittekristlastest pagulasperet. Üks nendest elas Tartus Koidukodus ja teine on praegu kenasti majutatud Harju Risti koguduses. Koostöö teeb meid tugevaks. Meie kirik kuulub Euroopa rändekriisi sotsiaalpartnerite võrgustiku, mille on kokku kutsunud Sotsiaal- ja Siseministeerium. Samuti kuulume Euroopa kirikute nõukogu Põhja- ja Baltimaade migratsiooni- ja pagulasteemalisse võrgustikku ning räägime kaasa ka deradikaliseerimise võrgustikus Euroopas. Eesti Evangeelse Luterliku Kiriku perekeskus on läbi viinud supervisiooni kõigis 3 pagulaste tugiisiku teenust pakkuvas organisatsioonis Eestis. Oleme välja töötanud ka koolituse samas paadis, mille eesmärk on edendada positiivset integratsiooni ja rääkida lõimimisega seotud küsimuste ja teemade üle. Seda koolitust saab tellida Eesti Evangeelse Luterliku Kiriku konsistooriumi diakoonia talitusest. Risti kogudus võttis eelmise aasta sügisel vastu perekonna sõjapagulasi Süüriast Damaskusest. See on 2 väikse lapsega perekond. 1,5 aastat enamki veel olid nad põgenikelaagrites Kreekas, rändasid läbi Euroopa siia Eestisse. Ja meie kogukond otsustas juba aasta tagasi, et me tahame kuidagi moodi selles sõjas kannatajatele abiks olla. Ja me palvetasime kaua selle eest ja me oleme tohutud tänulikud, et just see perekond, just need lapsed on meie keskele jõudnud. Ja see teekond nendega on olnud imeline, see aeg on olnud imeline. Me oleme ise väga palju selle kaudu õppinud aru saama ka sellest, kui ebaoluline võib tegelikult olla reaalses elus see vahetegemine moslemite ja kristlaste vahel, kui on olemas armastus, mis seob, kui on olemas usk Jumalasse. See perekond käib meiega koos koguduses, käivad koos kirikus meiega ja me hädas olles, haiguses olles, me teame, et me vastastiku palvetame üksteise eest. Ja see on olnud tõesti üks väga õnnistusrikas aeg meile. Ja mis on olnud suur kasvamine, on see, et ka kogukond on taha tulnud. Kogukond, siin külarahvas on õppinud nägema, et neid inimesi küll karta ei tule. Neid on õpitud armastama koolis ja lasteaias ja külarahvas on õppinud aru saama, et nad on need südamlikud inimesed, keda võib austada, kellest võib lukku pidada, kellega võib kokku kasvada. Nii et see on olnud kogukonna töö, kogukonna kasvamise töö ja meil seisab veel teekond ees. Aidata neil õppida täiesti selgeks eesti keel, aidata neil õppida selgeks eesti kombed ja tavad, ka see, mis puudutab
töötamist ja meie kultuuri. Aga kuna meid on palju, kuna meil on suur kogutus taga, kuna ka külarahvas on taga, siis me usume, et me tuleme sellega toime. Mulle meeldib Eesti. Just nimelt! Rakvere kolmeinu koguduses avasime 2017. aasta veebruaris sõbrapäeva paiku ruumid intellekti puudega inimeste töökeskuse tarveks. Seni tühjana seisnud koguduse pastoraadi keldris renoveerisime 4 ruumi koostöösettevõtluse arendamise sihtasutusega. Tänaseks toimub töökeskus seejärsel moel, et 2 korda nädalas, kolmapäeval ja reedel kella 10-4 saavad intellektipuudega inimesed tulla meie ruumidesse. Me pakume neile tööd, päris tööd, mida tegelikult ka on kellelgi vaja ja nemad saavad seda siis teha vastavalt oma võimetele. Meie tegevusjuhendajad toetavad neid, õpetavad neid. Koguduse poolne ülesanne on leida siis partnerit ettevõtete näol, kellele saaksime allhanke korras tööd teha. Ja kogu töökeskus täna toimib vabatahtlikkuse alusel. Meil on 5 vabatahtlikku inimest, kes siis tegevusjuhendajatena panustavad. Ja eesmärk on teenus üles ehitada säärasel moel, et me ei oleks sõltuvad riigiga omavalitsuse rahadest, vaid tuleksime otsotsaga kokku. Töökeskuse teenuse, see sisulise poole arendamiseks oleme saanud toetuskodaniku ühiskonna sihtkapitalilt. Töökeskuses käivate inimeste nimekirjas on täna üle 20. Oma pastoraadioonet näeme kogudusena kogukonna majana. Eks siis ühel hetkel võiks terve hoone olla kogukonna käsutuses ja pakkuda erinevaid teenuseid, mida meie inimestel vaja läheb, eriti mõeldes nende peale, kes on nõrgemad ja kes rohkem teiste abi vajavad. Tutvustan seda, mida mina teen. Töötan väga noorte vanematega, väga noored, ma ise olen ka väga noor, pean ennast nooreks vanemaks, kuna minu lapsed on sündinud siis pärast 30. eluaastat, aga mina töötan nendega, kelle lapsed sünnivad siis, kui nad on 13, 14, 15, 16 aastat vanad. Ehk väga, väga noored lapsevanemad. Ja ühtepidi on see rõõmustav töö, teisipidi on natukene kurvastav see töö. Et kui ma vaatan 17 aastat seda tööd tehes, on väga palju toredeid inimesi tulnud ja on ka läinud. Ja me oleme väga projektipõhised ka olnud. Et pakkuda nendele noortele midagi, mida on neil puudu jäänud. Just me ka lapsehoidu ja tugisiku teenuste erinevaid asju. Ja siin ka kuulates teid ja mõeldes sõnale teenus, et kuidas me oleme ise mõelnud alati selle peale ka, et me peame projekti kirjutama selleks, et ära elada, et kuidas siis ikkagi me nimetame seda, mida me teeme, et emaks kasvamise teenus või okei, lapsoju teenus juba enam vähem sobib, aga me ei tee teenuse põhist tööd. Ja et inimesed, kes on jäänud ka töötama väga noorte lapsevanematega, et käia nendega koos, olla nendega teel, mingi väga väike aeg nende tegelikust pikast eluteest, siis see on tööarmastusega ja see tuleb nagu südamest. Me oleme nendega koos. Paljud meie töötajad on võtnud enda juurde elama, noore ema koos oma beebiga, olnud tugiisikuks, ristivanemaks. Kahjuks paljud ristivanemad on Soomest, kes on võtnud, et noored emad oma lastega kaasa. Nad on lahkunud Eestist. Eestis ei ole sellised inimesi väga palju, kes avaksid oma koduuksed. Me siin täna räägime pagulastest, et me avaksime pagulastele koduuksed, et tihti lugu me ei avaga neid koduuksi oma enda inimestele. Et seda sõbralikust ja suurt südant on vähe. Positiivne moment on see, et väga noori sünnitajad õnneks, kui me tõesti alustasime 17 aastat tagasi, oli väga palju, siis tänasel päeval ei enam ei ole. Õnneks ma ütlen selle pärast, sest tõesti 13-14 aastane on laps veel, ta ei pea olema ema. Ma käin erinevates kohtades.
Väänaviti kodus Tallinnas Juksi keskuses ja Kati kodus Raplamaal, millest ma räägiks nüüd 2 minutit veel, sest see on üks tore kodu, kus nüüdseks elab 14. Noh, sellise kergema keskmise intellekti puudega inimest ja sinna juurde me oleme saanud nüüd Kadriga koos siduda ühe toreda projekti, millel on pikk ja lohisev nimi, mis näitab ise, et me võib-olla oleme natuke puudega abiks intellekti puudega inimestele Kohila piirkonnas. Aga igal juhul tänu sellele, et seal on nüüd Kohila lähedal, see Kati kodu asub ja Kohila keskuses on avatud selline avatud keskus, õppe- ja töökeskus, kus käivad Kati kodu elanikud ja veel 10 kenad noort inimest, kes elavad kodudes ja peredes. Sest üsna tihti on nii, et siin on räägitud neid erivajadustek inimest lastest ja peredest, aga kui nad saavad täisealiseks, siis tihti lugu nad jäävadki nagu koju seina vahel ja siis see asi jääb nagu seisma. Ja see on no, just suunatud just, kes on 18+. Ja 5 päeva nädalas enne lõunal on see keskus avatud. 3 päeval nad teevad väga vahvad käsitööd, kes tahab korraliku kalsu vaipa, minge oske sealt. Ja 2 päeval nädalas on selliste õpioskuste edasi arendamine, sotsiaalse oskuste ja ka nagu õpitoad rohkem. Ja see projekt on nüüdseks kestnud 1,5 aastat ja meie sõbrad sakslased Põhja-Saksamaa diakoonia keskusest on mai lõpus ja ka tulemas. Nii et selles mõttes intellekti puudega inimeste vaimulik teenimine ei tähenda üksnes ainult ristimist ja leeritamist, nagu siit piltide pealt oli, et see iseenesest kasvab välja diakoonia tööks, mis on inimese tervikuna tema aitamine. Ükskord käisin vanglas ja üks mees ütles mulle sellise lause. Sa räägid mulle lille aiast, näitad mulle seda. Aga mina ei saa aru, mis seal on. Ma ei saa aru, miks see seal on, kas neid lilli võib katsuda või võib korjata või nad on vaatamiseks. Ma ei tea, ma ei ole seal kunagi olnud. Ma ei rääkinud talle lille aiast, ma ei pakkunud talle mingeid pudrumägesid. Ma ütlesin talle lihtsalt, et äkki proovime seekord teist moodi. Ta ütleb, et talle ei ole kunagi olnud inimest, kes ütleks talle, et ära tee seda. Ja ta on ligi 50. Kutsume need inimesed enda juurde, ükskõik, kas nad on lapsed, nad on täiskasvanud, kes iganes. On selline lugu ühest antropoloogist, kes läks Aafrika hõimu juurde ja võttis korvide ja puuvilju andis lastele, et palun võtke, need on siin, võtke rivvi ja jookske võidu selle puuni, kes esimesena jõuab, saab selle korvide endale. Tema ütles tähelepanu valmisele läks, lapsed võtsid kätest kinni ja jooksid kõik koos. Ja see inimene oli väga hämmingud, sest ta ei saanud aru, mis juhtus. Ma teen võistluse, nad ei võistle. Ja lapsed ütlesid, et Ubuntu, mina olen, sest et me kõik oleme. Kuidas ma saaksin olla õnnelik, kui üks meist on õnnetu? Täpselt see ongi selle asja mõte, ma arvan, et me oleme täpselt nii tugevad, kui on meie kõige nõrgem inimene. Ja kõige nõrgem on milleski kõige tugevam. Ja meie otsime üles selle koha, kus tema on kõige tugevam. Ja kui me saame kogukonnaks, siis me oleme koos. Läänemere regiooni Interreg projekt SEMPRE Eesti partner on võtnud üheks teemaks perekond Eestis, eelkõige perekond maa piirkondades. See tähendab, et projektiga püütakse arendada neid tegevusi ja ka üles leida see sihtrühm, mis igal viisil perekonda paneb tähele, perekondaga tugevdab, perekond aitab, nii kuidas see on siis meie projekti vahenditest võimalik. Oleme pannud tähele, et Eesti perekonna juurde kuulub üsna sageli veel üks just kui perekonna liige, see on ristivanem. Ristivanem. Kui nüüd pisut statistiliselt mõelda, siis ju suur osa eestlastest on ristitud, mis tähendab kirikliku traditsiooni järgi ka väga suur osa eestlast on ristivanemad.
Ja seda võib ju ka nüüd täiesti näha kui ristivanemad kui perekonna tugiisikud selle ristilapse kasvamisel, edendamisel ja ka tema nii hästi usulise, moraalse kui ka igakülgse arendamise toetamisel. Nüüd ristivanemad tõenäoliselt vajavad samuti, et neile tähelepanu pööratakse, neid kuulatakse, nende küsimustele vastatakse ja püütakse siis neid toetada ja julgustada. See on meie SEMPRE projekti üks suund, ristivanemad. Inimkond, seal hulgas ka kristlaskond, on ajaloos veenvalt tõestanud inimloomuse pea piiramatut võimet saada asjadest valesti aru ja teha selle põhjal valesid otsuseid. Kui heaks meie 21. sajandi Eestimaa ristiinimesed hindame oma taipamist kristliku õpetuse tuumast. Tänases Eestis, Euroopas ja kogu maailmas on kiriku otsimas oma kohta, otsimas oma teenimisülesannet kiiresti muutunud ja ikka veel tempokalt muutuvas ühiskonnas. Üks võimalus risti inimeseks olemise tuuma uuesti ümber mõtestada on olla inimeste teenistuses. See tähendaks, et me peaksime uuesti väärtustama kogudust kui kogukonna keskust. See seisneb kõige otsesemas mõttes inimestele antud abist. Need teenused, see abi, mida me inimestele anname, on Jumalas sõna ja sakramentide peegeldus igapäeva ellu. Selleks aga, et oleks midagi edasi peegeldada, peab kogudus ja terve kirik nii endale kui ka kogukonnale ennast väga selgelt määratlema kirikuna. Ta peab ennast määratlema nendena, kes on saanud Jumala sõna ja sakramentide armu. Ta peab ennast määratlema Kristuse ihuna ja ta peab olema selliselt hästi nähtav ja selgelt ära tuntav. See ülesanne on tänases luterlikus kirikus täidetav. Meile on antud Jumala sõna, meile on antud sakramendid ja meile on antud eeskuju, kuidas nende väge edasi peegeldada. Ma loodan ja palvetan, et selliseks tegevuseks lisaks inspiratsiooni meie juhataja püha vaim ja et aina rohkem ja rohkem kogudusi Eestis leiaksid selle inspiratsiooni ja talitaksid sellele vastavalt. Viie leiva ja kahe kala ümarlaual saime me aru sellest, et riigireform kätkeb eneses nii võimalusi kui ohte. Me keskendume esmalt võimalustele. Kõigepealt viib riigireform administratiivkeskused lõpptarbijatest kaugele. Ehk küla elanikud jäävad üksinda ja siis peab keegi nende juures olema. Kogudused on aga olnud aastaid ja isegi sajandeid samadel kohtadel. Kihelkonnasüsteem toimib ja kihelkonnakeskustena toimivad kogudused võiksid võtta funktsioone üle kohalikalt omavalitsustelt. Esmalt muidugi pean silmas siin teenuste pakkumist. Ehk siis inimestel on vajadused, millele tuleb vastata. Kui me õpime selgeks nende keele mõistmise ja nende vajadustele vastamise, siis on see võimalik. Minul on pakkuda koostuks kohalik omavalitsustega kolm võlusõna. Esiteks ressursid. Ressurssidena näeme me esmalt teadmisi, inimesi ja alles siis raha, maid ja maju, kuigi ka need pole ebaolulised. Rahastamise juures tuleb olla väga tähelepanelik ja täpne, korrektne. Rahastamine peab olema läbipaistev ja korrastatud ja jagunema projektide rahastamiseks, tegevustoetusteks ja samuti teenuste eest tasumiseks. Erinevatel puhkudel sõlmitakse erinevad lepingud. Teiseks võlusõnaks on osalemine ja kaasamine.
koostöölepete ühisovide protokollide sõlmimine ja nendega arvestamine. Teenused tuleb välja töötada koos lõppkasusaajaga. Ühiselu edendades tuleb arvestada vajaduste, võimaluste, võimekuse, teadmiste ja oskustega, kuidas nendest moodustuks nimelt selles piirkonnas vajalik teenuste osutumise mudel. Ja kolmandaks valusõnaks on võimestamine, ettevõtlikkuse arendamine, inimeste endi eluga paremaks toimetulekuks, uute oskuste teadmiste hankimine ja meie nii kiriku diakooniakeskus kui ka ühiskondade sihtasutus saame olla siin partneriks, juhendajaks, teavitajaks ja abiks projektide kirjutamisel. Need võlusõnad muutuvad väärtusteks, aga nad muutuvad väärtusteks ainult koostöövõrgustikes. Teeme koos, kalastame koos, püüame koos.